Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Yang teramat mulia undang yang 4 dan yang teramat mulia Tunku Besar Tampin, yang amat berhormat Menteri Besar Negeri 9, muslimin muslimat semua yang berhadir malam ini, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bila disebut nama orang, maka di akhir nama itu menunjukkan asal dia. Kalau kita mendengar ada nama orang bernama Muhammad Al-Makki, maka huruf ya nisbah yang ada di akhir huruf itu maknanya Al-Makki, dia dari Makkah. Kalau Al-Misri maknanya dia dari Mesir. Kalau Al-Basri maknanya dia dari Basrah, Irak. Kalau Al-Maghribi maknanya dia dari Maghribi, Maroko. Al-Serembani dari Seremban. Maka kalau kita dengar ada kata Madani, Madani maknanya dinisbatkan kepada Al-Madinah Al-Munawwarah. Padahal kita bukan orang Madinah, kita tidak lahir di Madinah, kita pun tak ada rupa-rupa orang Madinah. Kalau kita mengaku Abdul Somad Al-Madani, orang pun senyum, hidung, kulit tak macam orang Madinah. Lalu kenapa kita menisbatkan diri kepada Al-Madani, Madani, Al-Madinah Al-Munawwarah? Maka nisbat kita bukan nisbat kampung. Nisbat kepada Al-Madinah bukan kerana lahir di Madinah, bukan kerana keturunan dari kaum Aus dan Khazraj, bukan kerana datuk moyang kita berasal dari kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Nisbat Madani kerana kita mengikut kepada apa yang sudah dibina, diasaskan oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa itu khas daripada Madani? Majlis yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka nanti kalau ada ulama, ada tuan guru, ada ustaz yang mengatakan ciri daripada Madani itu ada 10, maknanya ilmu dia lebih banyak daripada ilmu Al-Faqir Abdul Somad. Pada kesempatan yang baik ini, saya ingin menyampaikan 5 ciri daripada Madani, nisbat kepada kota Madinah yang dibina, diasaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, ciri sifat daripada orang Madani, Madinah adalah bersaudara antara Muhajirin dan Ansar, bersaudara antara Aus dan Khazraj, bahkan bersaudara antara orang Islam dengan Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Quraizah, Yahudi Qainuqa, Yahudi Khaybar. Nabi SAW di kota Al-Madinah Al-Munawwarah tidak hanya berjiran bertetangga dengan orang Islam sahaja. Ada orang Yahudi Bani Nadir, ada orang Yahudi Bani Quraizah, ada orang Yahudi Bani Qainuqa, ada orang Yahudi Khaybar. Dari mana kata nama Yahudi? Nabi Ibrahim alaihissalam punya anak namanya Ishak. Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub punya anak namanya Yusuf. Yusuf punya saudara kandung namanya Yahuza. Keturunan Yahuza disebut dengan Yahudi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang dari mana?
Nabi Muhammad SAW anak Abdullah, Abdullah anak Abdul Muttalib, Abdul Muttalib anak Hashim, Hashim anak Abdi Manaf, Abdi Manaf anak Qusay, keturunan Adnan, cucu cicit Ismail, anak kandung Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim punya anak namanya Ishak, Ishak punya anak namanya Yakub. Yakub dia ada dua nama. Yakub, nama lain daripada Yakub adalah Israel. Maka anak cucu keturunan Yakub disebut dengan Bani Israel. Mereka merantau, tempat perantauan mereka adalah Al-Madinah Al-Munawwarah. Sebelum Nabi Muhammad SAW datang, mereka sudah menunggu-nunggu, menanti-nanti. Ketika mereka berperang dengan Bani Ghatafan, mereka bertawassul kepada Allah. Natawassalu ilaika, kami berdoa kepada engkau ya Allah. Kami bertawassul dengan Nabi yang akan datang nanti. Dia adalah anak keturunan daripada Ibrahim alaihi salam. Itulah makna firman Allah. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Sebelum Nabi Muhammad datang, mereka sudah bertawassul, minta menang melawan Bani Ghatafan dengan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum ma arafu, tapi manakala datang orang yang mereka tunggu itu, kafaru bih, mereka kafir, mereka ingkar. Mengapa mereka tidak mahu mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena Nabi Muhammad bukan keturunan dari puak Ishak. Karena Nabi Muhammad dari puak keturunan Ismail. Mereka tidak mahu, hanya perbezaan simpang Ismail dengan Ishak. Tapi kita orang Melayu, kita tidak pernah mempermasalahkan Nabi Muhammad itu datang dari puak mana. Ketika para alim ulama datang ke Nusantara, nenek moyang kita semuanya mengakui, memperakui, bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum Nabi ada, sebelum Nabi wujud, sebelum Nabi datang, mereka sudah bertawassul menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah di antara ajaran ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau sebelum dia ada saja kita sudah boleh bertawassul, apalagi dia pernah ada dan dia tidak pernah tidak ada. Kita waktu ke Madinah mana ada jumpa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad tak ada. Nabi Muhammad sudah mati. Kalau Nabi Muhammad tidak ada, kenapa kita mengucapkan salam di hadapan kubur? Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Nabi Allah, assalamu alayka ya khaira khalqillah, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaupun kita berada di negeri 9, kita berada di Malaysia, nun jauh di sana, kita tetap mengucapkan salam dalam salat Isya tadi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna salatakum ma'rudatun alayya. Salawat kamu dari Nusantara disampaikan ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat bertanya, wa kaifa salatuna ma'rudatun alaika? Bagaimana salawat kami dibawa kepada engkau? Laqad arimta, padahal engkau sudah meninggal dunia, engkau sudah hancur dimakan cacing tanah. Nabi menjawab, innallaha harramal arda ajsadal anbiya. Allah mengharamkan tanah memakan jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Somad sampai hari ini berdoa kepada Allah, bertawassul dengan dia yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena Allah yang menyuruh, ya ayyuhalladzina amanu,
hai orang yang percaya bahwa dia adalah Rasul utusan Allah, ittaqullah, takutlah kamu kepada Allah, wabtaghu ilaihil wasilah, carilah wasilah. Jangan datang kepada Allah membawa tangan yang hampa, kosong, tak ada apa-apa. Bawalah wasilah. Ada yang membawa wasilah solat. Ya Allah, berkat solat tahajudku malam tadi, kabulkan doaku. Ada yang membawa wasilah sedekah. Berkat sedekahku, kabulkanlah doaku. Ada yang membawa wasilah Asmaul Husna. Aku bertawassul kepadamu dengan Asmaul Husna. Tapi Nabi Adam alaihi salam, dia tidak bertawassul dengan salat. Dia tak bertawassul dengan Asmaul Husna. Apa kata Nabi Adam manakala dia berdoa kepada Allah? Doa yang paling tua kita membaca setiap selepas sembahyang. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Selepas itu Nabi Adam berkata, Allahumma inni atawassalu ilaika bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, hamba bermohon kepada engkau berkat nama Muhammad, antaghfirali, ampunkan dosa-dosa saya. Ketika itu Allah bertanya kepada Nabi Muhammad. Allah bertanya bukan Allah tidak tahu. Allah maha tahu. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Apa yang berbisik di dalam hatimu pun kami tahu. Nama siapa yang kau sebut Adam? Nama Muhammad. Siapa dia? Lamma khalaqtani, ketika engkau menciptakan aku. Nafakhta fi ruhi, kau tiupkan ruh ke dalam jasadku. Rafa'tu ra'si, ku angkat kepalaku. Manakala aku mengangkat kepala, aku lihat ada dua nama bersanding di tiang aras. Nama itu bersanding dengan namamu ya Allah. Pastilah dia makhlukmu yang amat sangat dimuliakan. Maka ku sebut namanya supaya engkau ampunkan dosaku. Nama itu adalah nama Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Yahudi Bani Nadir, Yahudi Bani Quraidah, Yahudi Qainuqa, Yahudi Khaybar bersepakat untuk menyebut dia dalam tawassul doa mereka. Sebelum dia datang, mereka beriman. Selepas dia datang, mereka ingkar. Lalu apa bezanya dengan orang seketika dia hidup, mereka percaya. Selepas dia tak ada, mereka katakan dia mati. Dia tidak pernah mati. Dia pindah dari alam dunia ke alam barzah. Dia tetap hidup. Dia menengok, memandang, melihat kita malam hari ini. Semua orang datang memenuhi stadium ini pada saat hujan. Allah cuma ingin tunjukkan kepada Abdul Samad. Hai Abdul Samad, kalau subuh orang datang ke surau, masjid penuh, itu biasa. Tapi kalau saat hujan orang datang ke stadium basah, itu hanya ada di Seremban Negeri Sembilan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Malaikat yang menjaga malam ini esok subuh akan sholat bersama dengan malaikat yang menjaga esok siang. Kerana mereka berganti-ganti. Selepas itu mereka akan menghadap Allah.
Dan Allah bertanya kepada malaikat, apa yang mereka lakukan malam tadi? Mereka berkumpul. Apa yang mereka tengok? Bola sepak. Malam ini mereka tidak menengok apapun. Mereka ingin menunjukkan walaupun Nabi Muhammad SAW sudah meninggal dunia 1400 tahun silam, 14 abad lampau, tapi cinta dalam hati umat tidak pernah hilang. Itulah yang menyebabkan kita sebelum berdoa kepadanya, Allahumma inni atawassalu ilaika, aku memohon dan bertawassul kepada engkau dengan amal yang paling mulia adalah cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, orang Madani, orang Madinah, orang yang menisbatkan diri kepada kota Rasulullah. Dia selalu bersaudara. Bersaudara karena harta akan sirna, bersaudara karena kuasa akan binasa, bersaudara karena rupa akan berubah, tapi bersaudara karena dia, itulah yang akan abadi hingga saat nanti kita akan menghadap Allah, yaitu bersaudara karena asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa kita selalu katakan, ucapkan di akhir syahadat itu, kalimatu haqqin 'alaiha nahya, dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu pula kita nanti akan dibangkitkan di padang mahsyar insyaallah bersama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Datang orang dari kota Makkah, muhajirin. Ada yang berkulit hitam, Bilal bin Rabah. Ada orang Rum, Suhaib Ar-Rumi. Ada orang dari Versi, Salman Al-Farisi. Ada yang Quraisy, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Talhah, Zubair radhiyallahu anhum ajma'in. Tapi manakala mereka berkumpul di Madinah, mereka tidak lagi memandang mana yang Arab, mana yang bukan Arab, mana yang hitam, mana yang putih, mana yang Quraisy, mana yang Yahudi. Mereka sama di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Inilah sifat yang pertama daripada Madani. Bagaimana dengan yang Islam, dengan yang tak Islam? Ketika itu datang seorang perempuan namanya Asma. Asma punya seorang ibu, ibunya tak Islam. Ketika kerinduan seorang ibu yang melahirkan anak meregang nyawa, dikandung 9 bulan 10 hari, ketika rindu datang, rindu tak dapat dibatasi dengan sempadan keimanan. Ketika rindu datang, seorang ibu datang berjalan kaki dari kota Makkah Al-Mukarramah ingin menemui anaknya. Maka Asma takut menjumpai ibunya. Dia datang menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ummi qadimat, ibu saya datang. Wa hiya raghibatun, dia ingin betul jumpa dengan saya. Boleh saya menjumpai ibu saya? Boleh saya bersua dengan ibu saya? Kata Nabi, siliha, sambung silaturahim dengan ibu. Lalu kemudian dia bertanya lagi, afa'utiha, boleh saya bagikan hadiah kepada ibu saya yang tak Islam? Kata Nabi, i'tiha, berikan hadiah kepada dia. Itulah yang membuat mereka boleh bersama, berbeza suku, berbeza bangsa, berbeza warna kulit, berbeza agama di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Tapi bukan berarti mencampurkan agama. Dalam masalah akidah kita mesti tegas. Wala ana abidum ma'abattum, kami tidak menyembah apa yang kamu sembah. Wala antum abiduna ma'abud, aku pun tak menyembah apa yang kamu sembah. Lakum dinukum waliyadin. Agama kita jelas. Kita bukan sinkretisme, kita tidak mencampurkan keyakinan. Tapi dalam masalah berjilan bertetangga, masalah berkawan bersahabat, masalah bersilaturahim, la yanhakumullah
'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Kalau mereka tidak memerangi kamu, kalau mereka tidak menghalau kamu dari kampung halaman kamu, antabarruhum, kamu boleh berbuat baik kepada mereka, wa tuqsitu ilaihim, bersikap adil kepada mereka. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu, jangan hanya kerana berbeda agama lalu kamu bersikap tidak adil. I'dilu, bersikap adillah, huwa aqrabu littaqwa, kerana keadilan itulah yang mendekatkan kamu kepada takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang madani. Orang madani adalah orang yang boleh duduk bersama walaupun berbeza suku, bangsa, bahasa dan warna kulit, kerana mereka datang inna lillah dan mereka akan kembali wa inna ilaihi raji'un. Kullukum min Adam, semua kamu dari Adam, wa Adam min turab, dan Adam diciptakan dari tanah, berjalan di atas tanah, hidup di atas tanah, akan mati masuk ke lubang tanah. Kita semua akan sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini ciri daripada madani yang pertama. Madani yang kedua, selepas dia boleh bersaudara kalau sama-sama Islam, ukhuwah Islamiyah. Kalau ayah ibunya bersaudara kandung, adik-beradik, namanya silaturahim. Jadi Ustaz Abdul Somad dengan orang Seremban, ini namanya ukhuwah Islamiyah, sama-sama Islam. Ayah kita dengan ayah dia adik-beradik, emak kita dengan emak dia adik-beradik, sepupu, maka ini disebut dengan silaturahim. Saya nak menyambung silaturahim dengan ustaz. Ayah kita tak adik-beradik. Ayah ustaz dengan ayah saya, ayah-ayah. Tak ada hubungan nasab, maka kita tidak disebut dengan silaturahim. Kita adalah ukhuwah Islamiyah, bersaudara sesama Islam. Bagaimana dengan orang yang tidak satu ayah, tidak satu datuk? Maka sesungguhnya dia adalah sama-sama ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Insaniyah, sesama manusia. Ini orang Al-Madinah, Al-Madani, dinisbatkan kepada perbuatan Nabi di Al-Madinah Al-Munawwarah. Ciri yang kedua daripada Madani, yang kedua adalah tempat berkumpul, tempat bersama. Tempat itu adalah masjid. Didirikanlah masjid. Masjidnya tidak disebut Masjid Al-Ikhlas, bukan Masjid At-Taqwa, bukan Masjid Al-Jihad. Masjidnya adalah Masjid Nabawi, kerana dia masjid yang diasaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, sehingga kami boleh datang ke Masjid Nabawi. Amin. Ketika kita menghadap ke kiblat, di sebelah kiri kita tengok ada tiang. Tiang yang pertama namanya Ustuanatus Sarir. Sarir, tempat tidur. Kerana di bawah tiang itu ada tempat tidur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manakala beliau beriktikaf. Selepas tiang Ustuanatus Sarir ada namanya Ustuanatul Haras. Haras artinya penjaga. Yang menjaga Nabi di tiang itu adalah Sayyidina Ali radhiyallahu an karramallahu wajhah. Selepas tiang Ustuanatul Haras ada tiang namanya Ustuanatul Wufud. Ustuanah artinya tiang. Wufud, utusan-utusan, tetamu-tetamu. Mereka yang datang menemui Nabi, menjumpai Nabi di dalam Masjid Nabawi. Antara tiang Ustuanatul Wufud dengan Ustuanatul Haras, itulah pintu Nabi keluar dari kamar Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah. Ketika Nabi keluar dari pintu yang terletak antara tiang Ustuanatul Wufud dengan Ustuanatul Haras, itu terletak di Taman Raudhah, ma baina baiti wa minbari, antara rumahku dan mimbarku, raudhatun min riyadil jannah, satu taman dari taman-taman surga.
Banyak orang sudah pergi umrah, tapi dia tak menengok Ustuwanatul Haras, Ustuwanatul Wufud. Awak dari umrah, betul Ustaz Abdul Somad, masuk ke Taman Raudhah, masuk. Ada nampak Ustuwanatul Haras, Ustuwanatul Wufud, Ustuwanatul Sarir? Tak nampak. Sebab apa? Sibuk ambil gambar. Tak masalah. Mengambil gambar untuk kenang-kenangan, supaya disimpan, dibagi kepada sahabat dan kawan, supaya memberikan motivasi semangat untuk sampai ke Madinah. Baik, tapi kenang-kenanglah ini. Kenapa? Karena mereka semua selepas bersaudara, ini Muhajirin, ini Ansar, ini Aus, ini Khazraj, ini Rumi, ini Farisi. Tempat berkumpul semuanya adalah di masjid. Ustaz Abdul Somad di Seremban, di Negeri Sembilan, berbicara tentang Madani. Katanya Madani itu berkumpul di masjid, tapi kenapa di Negeri Sembilan berkumpul di stadium? Sebab kalau orang Negeri Sembilan, orang Seremban sebanyak ini dikumpulkan di masjid, masjidnya meletup. Masjid tidak mampu menampung umat Nabi Muhammad SAW. Tapi esok subuh kita berkumpul di masjid, zuhur di masjid, asar di masjid, maghrib di masjid, isya di masjid. Itulah makna rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Orang yang hatinya tergantung di masjid. Itu Madani. Banyak orang berkata, saya Madani. Kalau memang betul awak Madani, ada ke masjid, saya ke masjid. Tak pernah nampak ke masjid Idul Adha. Ini bukan Madani. Ini apa namanya? Ini namanya kurbani. Sebab dia nak ambil daging kurban saja. Kalau memang betul Madani, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ustaz Abdul Somad dalam tazkirahnya di Seremban, dia katakan orang yang Madani berarti ke masjid. Tapi tadi kami solat maghrib, solat isya, tak ada jumpa Ustaz Abdul Somad di masjid. Saya solat di hotel. Kenapa tak ke masjid? Saya musafir. Ini mesti saya jelaskan. Kalau tidak nanti orang akan katakan dia hanya tazkirah saja, dia hanya ceramah saja. Tapi di dekat rumah kita, kita tunjukkan saya Madani. Apa Madani? Menghidupkan masjid-masjid. InsyaAllah. Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan. Jangan katakan esok subuh saya akan ke masjid. Illa ayyasha Allah, melainkan kehendak Allah. Maka kita katakan insya Allah. Tapi biasa insya Allah ini, orang sekarang insya Allah itu maknanya tak datang ke masjid. Esok awak ke masjid, insya Allah itu tak datang tu. Beza dengan orang Negeri Sembilan. Kalau insya Allah subuh esok masjid lebih ramai daripada sebelumnya insya Allah. Amin ya Rabbal. Saya tidak mahu mendengar macam mana Ustaz Abdul Somad di Seremban, macam mana Ustaz Abdul Somad di Negeri Sembilan. Masya Allah, stadium kami ramai, walaupun hujan, rumput basah, semuanya ramai. Macam mana masjid? Ya macam itu jugalah. Ada perubahan. Madani bukan setakat berkata saya Madani, tapi maknanya meramaikan masjid. Langkah pertama menghapus dosa. Langkah kedua menaikkan darjah. Langkah ketiga menghilangkan silap dan salah. Begitulah orang yang berjalan ke masjid. Sampai di masjid dia tidak duduk. Idza dakhala ahadukumul masjid. Kalau kamu masuk ke dalam masjid, fala yajlis. Jangan duduk. Hatta yusalli rak'ataini. Salat sunat 2 rakaat. Usalli sunnat tahiyatul masjid rak'ataini lillahi ta'ala. Ustaz Abdul Somad, ya. Tadi kami sembahyang maghrib isya di stadium. Terus nampak saya ada orang sebelum solat isya itu dia solat 2 rakaat. Apakah ada solat sunat tahiyatul stadium? Tak ada. Lalu dia sembahyang apa? Dia sembahyang qabliyah. Man shalla 12 raka'ah.
siapa yang sembahyang 12 rakaat fil yaumi wal lailah, sehari semalam, bunya lahu bihinna baitun fil jannah, dibinakan untuknya satu tempat di dalam surga. Apa yang 12 rakaat? Disebutkan dalam Sunan At-Tirmidzi, 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. 12 rakaat. Saya ulang sekali lagi. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. Saya hanya boleh ulang 2 kali. Saya nak ulang 2, 3, 4, 5 kali. Boleh. Tonton di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Supaya kita boleh ingat. Kita boleh cut video ni. Kita sampaikan kepada kawan, sahabat, anak kemanakan. Maka itu menjadi amal jariah insyaAllah. Saya madani. Maknanya saya memakmurkan masjid dengan solat berjamaah. Saya ni madani Ustaz. Tapi katanya perempuan tak boleh solat ke masjid. Siapa kata perempuan tak ke masjid? Bila kita menghadap ke kiblat, sebelah kiri ada pintu. Pintu yang pertama namanya Babul Baqi. Sebab dia mengarah ke makam Baqi. Pintu yang kedua namanya Babu Jibril. Sebab itu pintu masuknya malaikat Jibril. Pintu yang ketiga namanya Babun Nisa. Kenapa namanya Babun Nisa? Sebab itu pintu perempuan masuk ke Masjid Nabawi. Mungkinkah pintunya ada, orangnya tidak ada? Itu menunjukkan bahwa perempuan tetap ke masjid. Maka kata Nabi, la tamna'u ima Allah. Jangan larang hamba Allah yang perempuan masjid Allah. Datang ke masjid rumah Allah. Jangan larang perempuan ke masjid. Tapi dalam hadis lain ada Ustaz Abdul Somad, perempuan lebih baik di dalam pagar, lebih baik di dalam rumah, lebih baik di dalam bilik, lebih baik di dalam tempat yang sempit. Hadis itu betul. Tapi itu kalau terjadi fitnah. Kalau terjadi fitnah di Palestin, tidak boleh perempuan ke masjid. Takut ditangkap oleh tentera Israel. Tapi di Seremban ada tentera Israel? Tidak ada. Aman, damai, tenang, selesa. Semuanya boleh datang ke masjid. Maka dengan itu perempuan tetap ke masjid dengan tetap menjaga dirinya, kehormatannya, pakaiannya. La tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Jangan bersolek jahiliyah. Menjaga suaranya. Jangan berteriak. Jangan menjerit. Jangan tertawa terbahak-bahak. Maka dengan demikian perempuan tetap ke masjid. Jatuh kertas, tak apa, dah saya baca. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita bahwa madani adalah orang yang memakmurkan masjid. Yang ketiga, siapa itu madani? Madani adalah orang yang tidak hanya peduli kepada masjid, tapi selepas keluar dari masjid, idza qudiyatis shalah, selepas melaksanakan salat dalam masjid, fantashiru fil ard, bertebaranlah, berjalanlah di atas muka bumi Allah. Wabtaghu min fadlillah, cari karunia Allah, cari rezeki yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Ekonomik, bisnis, berniaga, berdagang. Tapi kalau ada orang berniaga di masjid, ma arba Allahu tijaratahu, la arba Allahu tijaratahu. Semoga Allah tidak memberikan untung kepada niaganya. Nabi melarang di dalam masjid. Tapi di luar masjid, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Selepas berzikir, selepas berdoa, dia keluar daripada masjid. Wabtaghu min fadlillah, cari karunia Allah. Ada tempat berniaga, berdagang, berjualan, memberikan kebaikan kepada umat. Islam tidak menyuruh kita menunggu rezeki turun dari langit. Islam menyuruh kita berusaha, berikhtiar.
Kalau ada orang hanya berikhtiar, tidak mahu berdoa, tidak percaya kepada takdir, dia adalah Mu'tazilah. Dia bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau ada orang hanya berdoa, tidak mahu berusaha, dia hanya percaya kepada takdir, dia adalah Jabriyah. Jabriyah hanya kepada takdir saja, bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sedangkan kita adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita bukan Mu'tazilah, kita bukan Qadariyah, kita bukan Jabriyah, kita bukan Khawarij dan Murji'ah. Kita adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada berusaha, ada berikhtiar. Maka di tengah tabligh, di tengah tausiah ini, di tengah kajian Islam malam ini pun saudara-saudara kita ada yang berniaga. Sila beli niaga dia. Apa maknanya? Karena Islam Madani adalah orang yang berniaga. Orang Yahudi marah kepada Nabi Muhammad SAW, bukan kerana Nabi sembahyang di masjid, bukan kerana Nabi puasa, bukan kerana Nabi haji. Kenapa mereka marah? Kerana Nabi membangkitkan ekonomi, membuat sebuah niaga yang syar'i mengikut daripada syariat Islam. Nabi datang ke tempat niaga, Nabi masukkan tangannya ke gandum, ke kurma. Kenapa gandum yang di dalam ini basah? Kenapa yang di luar ini kering? Kenapa kurma yang di dalam ini basah? Kenapa yang di luar kering? Kalau basah, busuk, tak baik, tak ada kualiti. Maka Nabi bertanya, Nabi cek, Nabi tengok satu-satu. Apa maknanya? Nabi tidak hanya duduk di masjid, Nabi tidak hanya bertasbih, Nabi tidak hanya bertakbir. Orang selalu menyalahkan tasawuf. Ulama tasawuf adalah ulama yang hanya memetik zikir. Ulama tasawuf hanya ulama memandang kepada akhirat. Bacalah kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Ulama paling besar dalam tasawuf, Imam Al-Qushairi, menulis tentang gurunya Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid Al-Baghdadi ada tempat niaga. Pagi dia datang ke tempat dia berniaga, berdagang. Kalau ada pembeli dia layan, kalau tak ada pembeli dia sembahyang sunat. Bila ada pembeli dia layan, bila pembeli tak ada dia solat sunat. Selesai 400 rakaat dia pulang ke rumah. Untuk apa? Supaya nanti kalau dia mati, dia ditanya Allah, apa usahamu? Aku sudah berniaga. Kalau dalam hadis ada hadis, wal hajjul mabrur laisa lahu jaza ilal jannah. Haji yang mabrur adalah balasannya surga. Maka jangan lupa tentang jual beli, tentang niaga. Nabi juga menyebut dengan mabrur. Apa kata Nabi? Wa kullu bay'in mabrur. Nabi dua kata mabrur. Nabi pakai mabrur dua kali. Yang pertama dalam haji, yang kedua dalam jual beli. Ini maknanya orang boleh berhaji dengan jual beli. Bercocok tanam, menanam padi, menanam getah, menanam kelapa sawit. Dipakai bumi Allah untuk apa? Mencari rezeki karunia Allah subhanahu wa ta'ala. Ketika orang berkata ana madani, maka saat itu dia berkata, saya giat, semangat mencari rezeki Allah dengan pertanian, dengan bisnis, dengan usaha dan ikhtiar. Itulah madani. Seorang lelaki datang bersalaman dengan Nabi. Nabi mencium tapak tangannya. Biasanya orang datang mencium tapak tangan Nabi. Tapi kenapa ini terjadi? Kerana tapak tangan yang kasar, sebab mencari kayu. Maka Nabi berkata, li ayyahtatiba ahadukum husmatan. Ada di antara kamu yang mencari kayu sehingga tangannya kasar. Itu lebih baik daripada orang yang duduk berpangku tangan. Seorang ulama tasawuf duduk. Ketika dia sedang duduk, datang sahabatnya bertanya, kenapa engkau duduk? Kenapa engkau tidak mencari rezeki jauh, berjalan, bertani, berniaga? Kenapa hanya duduk berpangku tangan? Kata dia,
Coba engkau tengok, ada seekor burung yang patah sayapnya. Tengoklah ke atas pokok kurma. Di sana ada burung yang patah sayapnya. Burung yang patah sayap tidak mati. Kenapa dia tidak mati? Karena ada burung yang datang terbang membawakan cacing, membawakan anak ikan. Burung yang patah sayap tidak mati. Begitulah hebatnya kuasa Allah. Itulah makna wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Semua yang melata di atas muka bumi, rezekinya garanti dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa ragu tentang rezeki? Kata ulama yang duduk menunggu rezeki. Kata ulama yang tegak berdiri, engkau tengok, memang tadi di atas pokok kurma itu ada burung yang patah sayap. Betul. Tapi kau lupa, kenapa engkau memandang yang patah sayap? Kenapa bukan memandang pada burung yang terbang membawakan anak ikan dan cacing? Dua-duanya hamba Allah, dua-duanya ciptaan Allah, dua-duanya melaksanakan perintah Allah. Yang duduk pun adalah hamba Allah, yang terbang pun hamba Allah. Tapi mana yang mulia? Kata Nabi, al-yadul ulya khairum minal yadis sufla. Yang membawakan cacing, yang membawakan ikan lebih mulia daripada yang patah sayap menantikan pemberian orang lain. Begitulah Islam, itulah madani. Itulah madani yang boleh menolong anak yatim. Ana wa kafilul yatim. Aku dan orang yang menyantuni, menolong anak yatim. Kahataini fil jannah. Seperti ini di surga. Ana madani. Saya madani. Itulah orang yang menolong saudara di Palestina. Menolong dengan hartanya. Memberikan selimut. Musim sejuk. Air jauh perigi digali ke dalam. Datang tentera Israel memasukkan semen ke dalam supaya tersumbat, supaya air tak boleh mengalir. Maka datang saudara-saudara kita dari Malaysia memberikan pertolongan. Ana madani. Inilah orang Madinah, bukan lahirnya di Madinah, tapi sifatnya dengan hartanya dia boleh menolong saudaranya. Begitulah Allah Subhanahu wa taala menunjukkan makna madani. Makna yang keempat, Nabi SAW tidak menjadikan masjid hanya sebagai tempat ritual ibadah. Tegak, ruku, sujud, i'tidal, tasahud, salam. Tidak. Tapi Nabi menjadikan masjid tempat belajar agama. Datang sahabat Nabi mengambil riwayat hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fas'alu ala zikri. Tanya orang yang tahu. In kuntum la ta'lamun. Kalau tak tahu, tanya orang yang tahu. Jangan kita baca Quran hanya berbekal bahasa Arab. Ar-Rahman alal arsistawa. Ar-Rahman, Allah, ala, di atas, aras, singgasana, istawa, duduk. Allah duduk di atas aras. Kalau begitu aras di atas, Allah duduk di atas aras. Maka Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Dia tidak sama dengan apapun. Nabi di Masjid Nabawi mengajarkan ayat Al-Quran, menjelaskan maknanya. Itulah yang disusun oleh Imam Abul Hasan Al-Asy'ari yang kita dengar dengan nama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu apa makna di atas aras? Maknanya adalah Allah Maha Kuasa. Seorang penguasa, seorang raja duduk di atas singgasana selama 10 tahun. Maknanya bukan duduk tidak turun-turun. Maknanya adalah Maha Kuasa. Itulah makna di atas aras. Bukan dia ditunjuk dengan tangan. Kalau dia boleh ditunjuk dengan tangan di atas, berarti di bawah kosong. Sebelum aras ada, dia sudah ada. Kalau dia berpindah dari satu tempat kepada aras, berarti dia baharu, berarti dia hudus, berarti dia muhdas, berarti dia bukan qadim. Allah sudah ada sebelum tempat itu ada. Allah sudah ada sebelum waktu itu ada. Maka dia tidak berpindah.
Maka ulama menyusun akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dia kita kenal dengan sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul awadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmun, hayat, sama, basar, kalam. Wujud, dia ada. Kalau tidak ada, berarti dia bukan Tuhan. Qidam, dia tak berawal. Semua yang berawal bukan Tuhan. Nabi Isa berawal, Maryam berawal. Siapa saja yang berawal berarti dia bukan Tuhan. Baqa berakhir, Maryam berakhir, Uzair berakhir, Nabi Isa berakhir, berarti bukan Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, dia berbeza dengan makhluk yang baharu. Ustaz Somad tadi duduk, selepas duduk dia berdiri, selepas tegak dia akan pulang. Itu maka dari tadi dia menengok ke sana. Apa yang dia tengok? Dia tengok jam sudah pukul 10 kurang 5. Tadi mula pukul 9. Di mana-mana Ustaz Abdul Somad, di Riau, di Jakarta, di Seremban tetap 60 menit. Apa maknanya? Bahwa Abdul Somad berpindah. Sebelumnya dia di sini, dia ciptakan aras, dia berpindah naik ke aras. Lalu sepertiga malam dia turun ke bumi. Lalu yang di aras siapa? Apa makna turun? Kata Imam Malik bin Anas, nazala amruhu, turun perkaranya. Mereka mentakwil, kullu syai'in halikun illa wajhah, semuanya binasa kecuali wajahnya. Apa kata Imam Bukhari? Makna wajhah illa mulkah, kekuasaannya. Imam Bukhari mentakwil, Imam Malik mentakwil. Mereka adalah salaf. Ustaz Abdul Somad mengikut ulama salaf. Kalau Ustaz Abdul Somad mentakwil, karena dia mengikut ulama salaf. Siapa itu salaf? Salaf adalah 3 abad pertama. Khairul qurun qarni, sebaik-baik abad-abadku. Tsumma alladhina yalunahu, 1 abad selepas itu. Tsumma alladhina yalunahu, 1 abad selepas itu. 3 abad pertama. Maka kata Imam At-Tahawi, Allah munazzahun anil jihati sitti. Allah maha suci dari 6 arah. Dia tak di atas, dia tak di bawah, dia tak di depan, dia tak di belakang, dia tak di kanan, dia tak di kiri. Dia maujud bila makan. Allah ada tanpa tempat, kerana dia sudah ada sebelum tempat itu ada. Dia tidak berhajat kepada tempat. Itulah dia akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sekarang ada orang yang masuk ke kelas. Pertanyaan yang pertama dia tanya kepada muridnya, Aina Allah? Ada orang masuk ke masjid, yang dia tanyakan pertama adalah Aina Allah? Ditanyakan kepada ulama Al-Azhar. Wahai tuan syekh, wahai tuan guru, ya, bagaimana dengan ustaz, dengan ulama, dengan guru yang selalu menanyakan kepada muridnya, Aina Allah? Apa kata tuan syekh menjawab? Orang yang kehilangan Tuhannya tak layak untuk mengajar agama. Orang yang tak tahu di mana Tuhannya, sikit-sikit bertanya, tak layak untuk mengajarkan agama. Allah amat sangat jelas. Allah di mana? Allah pada azali maujud bila makan. Masjid jadikanlah sebagai tempat mengaji. Saya tidak mau orang Seremban, orang Negeri Sembilan hanya mengaji di stadium, mengaji di masjid. Dari Maghrib ke Isya, Senin malam Selasa akidah, Selasa malam Rabu fiqh, Rabu malam Khamis akhlak. 3 ni jangan sampai tinggal, kerana kita Ahlus Sunnah wal Jamaah rukunnya 3. Yang pertama akidah, Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Yang kedua fiqh, Imam Abu Hanifah Hanafi, Imam Malik bin Anas Maliki, Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal Hambali. Yang ketiga akhlak, akhlaknya disusun oleh Imam Junaid Al-Baghdadi, Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Inilah
akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Saya tidak mau ikut Imam Hanafi, saya tidak mau ikut Imam Maliki, saya tidak mau ikut Imam Syafi'i, saya tidak mau ikut Imam Hambali. Lalu kamu ikut imam siapa? Saya mengambil dari Quran dan Sunnah. Berarti kamu imam mazhab yang kelima. Karena kita bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa. Imam As-Suyuti, Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti As-Syafi'i Al-Ash'ari. Di ujung namanya dia katakan As-Suyuti karena dia datang dari Asyut, Mesir. Al-Ash'ari karena akidahnya Ash'ari. As-Syafi'i kerana mazhabnya Syafi'i. Berapa ilmu dia? Hafiztu mi'atai alfa hadis. Saya hafal 200.000 hadis. 200.000 hadis dia hafaz hadis. Dia tetap ikut mazhab Syafi'i. Dia tetap ikut Imam Ash'ari. Ini ada orang hafaz hadis 2. Itu pun kalau laptop dia hidup. Mati laptop, hilang. Al-ilmu fil laptop. Macam mana kita nak belajar? Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i Al-Ash'ari. Kamu belajar hadis di mana? Tadribur Rawi. Tadribur Rawi punya siapa? Punya Suyuti. Asy-Syafi'i Al-Ash'ari. Tadribur Rawi itu syarah kitab apa? Taqrib Nawawi. Nawawi siapa? Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi Al-Ash'ari Asy-Syafi'i. Imam Ibnu Salah Asy-Syafi'i Al-Ash'ari. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami Al-Ash'ari Asy-Syafi'i. Itulah kenapa Allah tetap menjaga Malaysia ini. InsyaAllah sampai akhir zaman, sampai hari kiamat insyaallah. Amin. Kenapa orang tidak dibenarkan untuk memberikan tazkirah sebelum ada tauliyah? Kerana likulli ra'sin ra'yun, setiap kepala pasti ada cakap, pasti ada pendapat. Maka sesiapa saja yang datang ke Malaysia, maka dia mesti mendapatkan izin untuk memberikan tazkirah. Dan dia diikat dengan 3 ikatan. Dalam bidang akidah mesti Ahlus Sunnah. Dalam bidang fiqh bermazhab. Dalam bidang tasawuf Sunni Ahlus Sunnah wal Jamaah. Imam Abu Hamid Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Di mana kita belajar? Belajar di masjid. Last sekali yang kelima, Ana Madani. Siapa itu Ana Madani? Orang Madinah, cita-citanya besar. Bagaimana cita-cita orang Madinah? La taftahunnal Qastantiniyah. Kamu akan merebut Konstantinopel. Ketika itu ada seorang laki-laki namanya Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari yakin dengan hadis ini. Dia datang ke Konstantinopel. Umur dia 80 tahun. Kerana hadis la tuftahannal Qastantiniyah, akan dibebaskan Konstantinopel. Wala ni'mal amiru amiruha, yang akan membebaskan adalah panglima perang terbaik. Wala ni'mal jaisu dzalikal jais, pasukan tentara terhebat. Dia bukan Arab, dia berasal dari Turki. Muhammad Al-Fatih, anak daripada Murad. Begitulah Allah ingin menunjukkan. Ketika Palestina teraniaya, siapa yang membebaskannya? Salahuddin Al-Ayyubi. Dari mana dia datang? Kurdi. Disebut dengan Kurdistan, negeri Kurdi. Dia berasal dari Kurdi. Kurdi sudah pernah menolong agama Allah. Turki sudah pernah menolong agama Allah. Arab sudah pernah menolong agama Allah. Tinggal lagi anak-anak Melayu yang akan menolong agama Allah. Sampai masanya nanti ketika kita berkata kepada anak-anak kita, engkaulah yang akan menolong Palestina, menolong saudara kita. Maka cita-citanya, Ana Madani. Siapa Madani? Yang punya cita-cita hebat, cita-cita yang besar. Ketika mereka menggali parit,
Perang itu bernama Perang Khandak. Saat besi berlaga dengan batu, keluar cahaya. Kata Nabi, aku melihat cahaya. Di cahaya itu kamu merebut membebaskan Yaman. Yaman sudah merdeka, Yaman sudah bersyahadat. Datang cahaya kedua. Aku lihat negeri Syam. Syam sudah direbus, diambil negeri Syam. Syam sudah menjadi 4 negara. Suriah, Lebanon, Palestina, Jordan, 4 negeri sudah Islam. Yang ketiga, nampak cahaya. Kata Nabi, Rom. Nanti kamu akan merebut Rom. Ada yang mengatakan Rom itu adalah Turki, yang ketika itu Konstantinopel. Tapi ada yang mengartikan Rom adalah Europe. Siapa yang akan melancarkan dakwah Islam ke Europe? Mereka adalah anak cucu kita yang akan berdakwah, mensiarkan bukan dengan pedang, tapi dengan ilmu pengetahuan. Sanurihim ayatina fil afaq, kami akan tunjukkan ayat-ayat kami, tanda-tanda kebesaran kami di atas muka bumi, di langit, di bumi, sampai semua berkata, Rabbana ya Allah, ma khalaqta hadza batila, tidaklah yang kau ciptakan ini sia-sia, semuanya bersyahadat. Mudah-mudahan yang membimbing syahadat itu adalah anak-anak negeri Melayu Nusantara, insyaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sallu ala Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 5 ciri daripada Madani. Boleh ditulis di FB, Instagram, TikTok. Apa yang disampaikan Ustaz Abdul Somad malam ini, apa yang dicakapkan, yang dibahaskan Ustaz Abdul Somad di Seremban malam tadi, ada 5 yang dia bahaskan. Apa yang 5 itu? Saya tak ingat sebab saya sibuk mengurus payung.